Je crois en l'homme, cette ordure. Je crois en l'homme, ce fumier, ce sable mouvant, cette eau morte. Je crois en l'homme, ce tordu, cette vessie de vanité. Je crois en l'homme, cette pommade, ce grelot, cette plume au vent, ce bout de feu, ce fouille merde. Je crois en l'homme, ce lèche-sang. Malgré tout ce qu'il a pu faire de mortel et d'irréparable, je crois en lui, pour la sûreté de sa main, pour son goût de la liberté, pour le jeu de sa fantaisie, pour son vertige devant l'étoile. Je crois en lui. Sois un pieu enfoncé, là, contre la fatalité, incapable de reculer d'un pouce. Avance où tu dois, où ta musique intime t'appelle, quel que soit le péril. Tu ne répondras pas aux jours de fêtes communs. Tes fêtes sont d'une autre nature. Ne projette pas, ne te venge pas, ne fomente pas. Laisse le temps venir à toi et réjouis le jour. Nourris de ta seule liberté. La vie est faite d'heures que tu te soumettras, l'une après l'autre, sans entr'acte ni vacances. J'ai mal à l'avenir coincé dans les cavernes, à mon âme qui n'accepte pas, à mon corps qui n'a pas tout son soûl, et à ceux qui vont venir, et à ceux qui vont partir, car ils laissent les champs aux broussailles, et les oiseaux avoir peur du ciel. Pour nous comprendre et vaincre le silence, nous n'avions qu'un seul mot. Pour éclairer la route, faire échec à la nuit, nous n'avions qu'un seul mot, mon amour. Mon amour. Pour que renaisse dans l'ombre un visage armé d'un sourire, pour qu'une claire certitude délivre l'espoir dans les yeux, nous n'avions qu'un seul mot, mon amour, mon amour. Si vous le vouliez, le pourriez, et le monde, au lieu de continuer comme il le fait, par l'esclavage accru de vos efforts, de vos croyances et des méticuleux et farouches suicides quotidiens, le monde, il soufflerait un instant et, prenant une autre route, délivré, il serait autre, et soudain vraiment jeune. Il reprendrait le courant, accru de votre prix acquitté et de votre estime soulevée. Ce sont des mots qui se délivrent des objets et les découvrent nus, là d'habiller la terre. Ils ont senti l'âpre contact des sables qu'un simple courant d'air soulève. Ils ont sorti de leur refuge les images cachées. L'aube découvre une autre terre. J'ai voulu dire toute mon angoisse et cette peur de moi-même, gîtée en mon regard. J'ai voulu dire aussi toute ma joie et cette foi que j'accorde à la vie, au seuil de la démence. Je n'ai su dire que ma solitude écartelée, source de lueurs et d'amour. Partie la fleur au cœur et le destin qui cogne au creux de la poitrine, les bras émerveillés du monde autour du cou, et l'odeur des passants que l'on devine à peine. Parti pour l'aventure, avec l'argent des doigts et le regard des pauvres, la bague que l'on tourne avec le souvenir et le bruit des amours avortés sur la grève. Parti mais sans partir, avec le revenir mêlé à l'eau des larmes, l'écho ce chant funèbre que l'on n'entend plus, et le froid de la nuit qui vous vide le dos. Parti et de sa main au lui un peu de sueur, avec le goût fané des fleurs au bord des lèvres, l'homme a rayé du ciel un peu de cette étoile où l'on voyait son ombre. Mais moi qui reviens de la nuit, lourd de l'écume empoisonnée des souvenirs, moi qui traîne désir et fièvre comme des chaînes dans mon sang, moi qui frémis aux margelles de l'aube, l'œil transpercé d'un trop juste soleil, je doute que cette terre soit ma terre, et je tiens mon corps à distance, comme une lèpre écaillant mes rêves, je crache mon corps de dégoût. Et c'est en vain que la rose captive a l'air de fleurir pour mes yeux, car je tiens la rose enfoncée comme une épine au milieu du regard, et le sang qui tombe des prunelles, au matin si bon pour ceux qui s'aiment, je lui donne nom de rosée, tandis que les épis tranchants de la lumière ouvrent mes veines. Enfin, je me suis étonné de me retrouver en moi-même, d'être quelqu'un parmi les autres, et de n'être que moi pourtant. Plus tard, je me suis rencontré comme quelqu'un qu'on croyait mort, et qui revient un jour vous raconter sa vie. Et ce mort en moi-même m'a légué son passé. Je suis devenu un inconnu pour moi, vivant à travers lui, chargé de son message irréel
et pesant. Et la peur est venue, de mon exil et de ce vide autour de moi, du son de mes paroles qui n'atteignaient personne, et de mon amitié incomprise et laissée. J'ai compté ceux qui sont venus, j'ai compté ceux qui sont partis. Ceux qui resteront partiront. Les orties, la fumée, les épines fleuries, la cendre, l'herbe dans tant d'absences éparses, une dépouille humaine, une rencontre nue, un écho de plaisir, une fleur animale, deux yeux perdus, un été familier, une mesure d'ombre, un soleil limité, boire très calme la foudre inattendue, la tige découverte après les temps de pierre, et revenir encore à l'incendie parfait, rêveur sous la paille, et vénérer la paille où l'incendie se fait, tenter contre la mort ce simple appareillage, où ne pendent aux mains que des voiles de flammes. Quelqu'un au bord du vertige, une doublure agile, un miroir de blessure. Les mondes sifflent dans la craie, à la courbure des saisons. Je voudrais que la nuit soit née d'un vin d'étoiles piétinées, d'une âpre et funèbre saoulée, où gonfle et fermente ton nom. Aujourd'hui que l'on ôte au verbe son baillon, l'art n'est plus de masquer de la main ses paroles. Après le lent chemin dans l'obscur des symboles, ce souffle qui perce à l'épaisseur des prisons, qu'il éclate. Ô chanteur, le monde vous attend, il tient à vous de lui créer une espérance, et d'aspirer à plein poumon la force immense qui donne à cet espoir de déborder le temps. Le nom, le prénom, la naissance, les yeux, la taille, les cheveux, avec la blessure d'enfance, faisant un homme si tu veux. Une mesure d'existence, de la douleur tassée au creux de sa poitrine, un coup de chance, le refrain qu'il chante le mieux. Et je doute que le mot frère le fasse un instant s'arrêter, si dans la main gauche il ne serre, morceau de rouge fait pour mordre, loin de la patente et de l'ordre, un témoin de sa liberté. Comme un chien dans la nuit derrière la colline, l'ennui me veille au bout de chaque mot. Poème, tu n'es un mur que pour les innocents, ton masque fond dès que posé sur moi. Je ne m'aime pas, je ne m'aime que si même qui j'aime. Je ne peux pas tricher avec les mots même quand ils rêvent. Si je dis femme, une épaule s'émiette, amour, un rire étranglé me dénonce. Seule la mort à son nom me répond, d'un miroir sans buée, où ma voix reste intacte. Un ciel vagabond pour emblème, je quête l'aventure tressée dans le contrepoint des saisons. J'y recueille le tumulte du raisin bleu, la laine d'une rivière en haillons, l'aube qui s'élabore avec des buissons d'oiseaux dans la gorge. J'ouvre alors un soleil, tendre à l'alchimie des lilas, à la nuit guerrière dont témoigne le fracas d'une rose extasiée. Je ne dis pas, il fait si noir que les hommes ne peuvent plus voir le visage de ceux qu'ils aiment. Ils ont oublié le silence mais ne savent plus se parler. Je dis, chaque aube tient promesse. Elle te rend ce que la nuit avait effacé pour toujours. Les fleurs, l'espoir, le goût du vent sur les plages bleues du matin. Je ne dis pas, les sources sont taries. Je dis que rien jamais n'est perdu. C'est à toi de creuser plus profond pour que l'eau pure à nouveau jaillisse. Il faut vaincre la mort au lever du soleil. Chaque matin prend la vie à belle main, dans ton regard affamé de merveilles. Recréer pour moi les paysages que j'aimais, ô femme, ma bourgade de gamine, mon dimanche d'écolier, ma chemine, mon amour mauve, mon beau gilet, brode des bleuets sur le lin des détresses. Et couvre-moi de la liesse des grands arbres, afin que je t'aime encore, une prochaine fois. Moi je passe ma vie à remuer des clés, qui font un bruit tout blanc, pareil à la lumière qui pend des réverbères enrhumés. Moi je passe ma vie à agiter des clés, et dans mes rares moments de réflexion, j'épaissis la poussière qui obscurcit mes chaînes. Moi je passe ma vie à faire sonner mes chaînes. Je suis celui qu'on ne viendra plus voir, celui qu'on ne voit pas s'agiter dans l'automne. Moi je passe ma vie à me cacher mes chaînes. Moi je passe ma vie à essayer des clés.